Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ медицинон уагдоны бындурыл ныр кусын райдыдтой амбулаторон центртӕ ковид иртасыны ӕмӕ дзӕбӕх кӕныны нысанимӕ. Фыццӕгӕм поликлиникӕйы йӕ байгом кодтой фарон коронавирусы инфекцийы миниуджытӕ кӕмӕ ис, уыдонӕн фадат ис терапевты ӕркаст ацӕуынӕн, стӕй хъӕугӕ анализтӕ раттынӕн. Центры ма ис КТ-аппарат дӕр. Рынчынты ардӕм ӕрбарвитынц ӕппӕт республикӕйӕ иу бонмӕ фӕндзай адӕймаджы бӕрц. Уыимӕ ма арӕзт ӕрцыд мобилон къордтӕ дӕр. Курдиӕттӕм гӕсгӕ адӕммӕ сӕ хӕдзӕрттӕм цӕуынц райсомы аст сахатӕй изӕры аст сахаты онг. Бахъуаджы рӕстӕг ковид-центр цӕттӕ у медицинон кусджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнынмӕ дӕр, стӕй ӕхсӕвыгон куысты фӕткмӕ рахизынмӕ дӕр. Рынчынтӕ нӕм ӕрбацӕуынц ӕхснырсӕджы миниуджытимӕ, буары бӕрзонд тӕвдимӕ. Бакӕнӕм сын фыццаг медицинон ӕххуыс, райсӕм сӕ анализтӕ ПЦР иртӕстытӕ скӕнынмӕ. Фены сӕ терапевт дӕр, стӕй сын рафыссӕм дзӕбӕхгӕнӕн хостӕ дӕр. Ковид кӕмӕ ис, ахӕмтӕ нӕм куы рбацӕуы, уыимӕ ма сӕ рӕуджытӕ дӕр хъыгдард куы вӕййынц, уӕд сын ам раттӕм хостӕ. Поликлиникӕйы ныртӕккӕ ис ӕппӕт хъӕугӕ медикаменттӕ дӕр. Уыимӕ ма рынчынтӕн скӕнӕм КТ дӕр, пневмония сӕм ис ӕви нӕй, уый сбӕрӕг кӕнынмӕ.